Genesis 31, Génesis 31. And he heard the words of Laban's sons, saying, Jacob hath taken away all that was our father's, and of that which was our father's hath he gotten all this glory. Y oía Jacob las palabras de los hijos de Labán, que decían, Jacob ha tomado todo lo que era de nuestro padre, y de lo que era de nuestro padre ha adquirido toda esta riqueza. And Jacob beheld the countenance of Laban, and behold, it was not toward him as before. Miraba también Jacob el semblante de Labán, y veía que no era para con él como había sido antes. And the Lord said unto Jacob, Return unto the land of thy fathers, and to thy kindred, and I will be with thee. También Jehová dijo a Jacob, Vuélvete a la tierra de tus padres y a tu parentela, y yo estaré contigo. And Jacob sent and called Rachel and Leah to the field unto his flock. Envió pues Jacob y llamó a Raquel y a Lea al campo donde estaban sus ovejas, and said unto them, I see your father's countenance, that it is not toward me as before, but the God of my father hath been with me. Y les dijo, Veo que el semblante de vuestro padre no es para conmigo como era antes, mas el Dios de mi padre ha estado conmigo. And ye know that with all my power I have served your father. Vosotras sabéis que con todas mis fuerzas he servido a vuestro padre. And your father hath deceived me, and changed my wages 10 times, but God suffered him not to hurt me. Y vuestro padre me ha engañado, y me ha cambiado el salario 10 veces, pero Dios no le ha permitido que me hiciese mal. If he said thus, The speckled shall be thy wages, then all the cattle bear speckled. And if he said thus, The ring-straked shall be thy hire, then bear all the cattle ring-straked. Si él decía así, Los pintados serán tu salario, entonces todas las ovejas parían pintados. Y si decía así, Los listados serán tu salario, entonces todas las ovejas parían listados. Thus God hath taken away the cattle of your father, and given them to me. Así quitó Dios el ganado de vuestro padre, y me lo dio a mí. And it came to pass at the time that the cattle conceived, that I lifted up mine eyes and saw in a dream, and behold, the rams which leaped upon the cattle were ring-straked, speckled, and grizzled. Y sucedió que al tiempo que las ovejas estaban en celo, alcé yo mis ojos y vi en sueños, y aquí los machos que cubrían a las hembras eran listados, pintados y abigarrados. And the angel of God spake unto me in a dream, saying, Jacob. And I said, Here am I. Y me dijo el ángel de Dios en sueños, Jacob. Y yo dije, heme aquí. And he said, Lift up now thine eyes and see, all the rams which leap upon the cattle are ring-straked, speckled, and grizzled. For I have seen all that Laban doeth unto thee. Y él dijo, Alza ahora tus ojos y verás que todos los machos que cubren a las hembras son listados, pintados y abigarrados, porque yo he visto todo lo que Labán te ha hecho. I am the God of Bethel, where thou anointest the pillar, and where thou vowest a vow unto me. Now arise, get thee out from this land, and return unto the land of thy kindred. Yo soy el Dios de Betel, donde tú ungiste la piedra y donde me hiciste un voto.
Levántate ahora y sal de esta tierra y vuélvete a la tierra de tu nacimiento. And Rachel and Leah answered and said unto him, Is there yet any portion or inheritance for us in our father's house? Respondieron Raquel y Lea y le dijeron, ¿tenemos acaso parte o heredad en la casa de nuestro padre? Are we not counted of him strangers? For he hath sold us, and hath quite devoured also our money. ¿No nos tiene ya como por entrañas, pues que nos vendió, y aún se ha comido del todo nuestro precio? For all the riches which God hath taken from our father, that is ours, and our children's. Now then, whatsoever God hath said unto thee, do. Porque toda la riqueza que Dios ha quitado a nuestro Padre nuestra es y de nuestros hijos. Ahora pues haz todo lo que Dios te ha dicho. Then Jacob rose up and set his sons and his wives upon camels. Entonces se levantó Jacob y subió sus hijos y sus mujeres sobre los camellos, and he carried away all his cattle and all his goods which he had gotten, the cattle of his getting, which he had gotten in Padanaram, for to go to Isaac his father in the land of Canaan. Y puso en camino todo su ganado, y todo cuanto había adquirido el ganado de su ganancia que había obtenido en Padán Aram, para volverse a Isaac su padre en la tierra de Canaán. And Laban went to shear his sheep, and Rachel had stolen the images that were her father's. Pero Labán había ido a trasquilar sus ovejas, y Raquel hurtó los ídolos de su padre. And Jacob stole away unawares to Laban the Syrian, in that he told him not that he fled. Y Jacob engañó a Labán arameo, no haciéndole saber que se iba. So he fled with all that he had, and he rose up and passed over the river, and set his face toward the Mount Gilead. Huyó pues con todo lo que tenía, y se levantó y pasó el Eufrates, y se dirigió al monte de Galaad. And it was told Laban on the third day that Jacob was fled. Y al tercer día fue dicho a Labán que Jacob había huido. And he took his brethren with him, and pursued after him 7 days' journey. And they overtook him in the Mount Gilead. Entonces Labán tomó a sus parientes consigo, y fue tras Jacob camino de 7 días, y le alcanzó en el monte de Galaad. And God came to Laban the Syrian in a dream by night, and said unto him, Take heed that thou speak not to Jacob either good or bad. Y vino Dios a Labán arameo en sueños aquella noche, y le dijo, Guárdate que no hables a Jacob descomedidamente. Then Laban overtook Jacob. Now Jacob had pitched his tent in the mount, and Laban with his brethren pitched in the mount of Gilead. Alcanzó, pues, Labán a Jacob, y éste había fijado su tienda en el monte, y Labán acampó con sus parientes en el monte de Galaad. And Laban said to Jacob, What hast thou done, that thou hast stolen away unawares to me, and carried away my daughters as captives taken with the sword? Y dijo Labán a Jacob, ¿Qué has hecho que me engañaste y has traído a mis hijas como prisioneras de guerra? Wherefore didst thou flee away secretly, and steal away from me, and didst not tell me, that I might have sent thee away with mirth, and with songs, with tabret, and with harp? ¿Por qué te escondiste para huir, y me engañaste, y no me lo hiciste saber, para que yo te despidiera con alegría, y con cantares, con tamborín y arpa? And hast not suffered me to kiss my sons and my daughters. Thou hast now done foolishly in so doing.
Pues ni aún me dejaste besar a mis hijos y mis hijas, ahora locamente has hecho. It is in the power of my hand to do you hurt, but the God of your fathers spake unto me yesternight, saying, Take thou heed that thou speak not to Jacob either good or bad. Poder hay en mi mano para haceros mal, mas el Dios de tu padre me habló anoche diciendo, Guárdate que no hables a Jacob descomedidamente. And now, though thou wouldest needs be gone, because thou sore longest after thy father's house, yet wherefore hast thou stolen my gods? Y ya que te ibas porque tenías deseo de la casa de tu padre, porque me hurtaste mis dioses. And Jacob answered and said to Laban, Because I was afraid, for I said, Peradventure thou wouldest take by force thy daughters from me. Respondió Jacob y dijo a Labán, Porque tuve miedo, pues pensé que quizá me quitarías por fuerza tus hijas. With whomsoever thou findest thy gods, let him not live. Before our brethren discern thou what is thine with me, and take it to thee. For Jacob knew not that Rachel had stolen them. Aquel en cuyo poder hallares tus dioses no viva. Delante de nuestros hermanos reconoce lo que yo tenga tuyo, y llévatelo. Jacob no sabía que Raquel los había hurtado. And Laban went into Jacob's tent, and into Leah's tent, and into the two maidservants' tents, but he found them not. Then went he out of Leah's tent, and entered into Rachel's tent. Entró Labán en la tienda de Jacob, en la tienda de Lea, y en la tienda de las dos siervas, y no los halló, y salió de la tienda de Lea, y entró en la tienda de Raquel. Now Rachel had taken the images, and put them in the camel's furniture, and sat upon them. And Laban searched all the tent, but found them not. Pero tomó Raquel los ídolos, y los puso en una albarda de un camello, y se sentó sobre ellos, y buscó Labán en toda la tienda, y no los halló. And she said to her father, Let it not displease my lord, that I cannot rise up before thee, for the custom of women is upon me. And he searched, but found not the images. Y ella dijo a su padre, No se enoje mi señor, porque no me puedo levantar delante de ti, pues estoy con la costumbre de las mujeres. Y él buscó, pero no halló los ídolos. And Jacob was wroth, and chode with Laban. And Laban answered and said, and Jacob answered and said to Laban, What is my trespass? What is my sin, that thou hast so hotly pursued after me? Entonces Jacob se enojó y riñó con Labán, y respondió Jacob y dijo a Labán, ¿Qué transgresión es la mía? ¿Cuál es mi pecado, para que con tanto ardor hayas venido en mi persecución? Whereas thou hast searched all my stuff, what hast thou found of all thy household stuff? Set it here before my brethren and thy brethren, that they may judge betwixt us both. Pues que has buscado en todas mis cosas, que has hallado de todos los enseres de tu casa, ponlo aquí delante de mis hermanos y de los tuyos, y juzguen entre nosotros. This 20 years have I been with thee, thy ewes and thy she-goats have not cast their young, and the rams of thy flock have I not eaten. Estos 20 años he estado contigo. Tus ovejas y tus cabras nunca abortaron, ni yo comí carnero de tus ovejas. That which was torn of beast, I brought not unto thee, I bear the loss of it. Of my hand didst thou require it, whether stolen by day or stolen by night. Nunca te traje lo arrebatado por las fieras. Yo pagaba el daño. Lo hurtado así de día como de noche, a mí me lo cobrabas. Thus I was in the day, the drought consumed me, and the frost by night.
and my sleep departed from mine eyes. De día me consumía el calor, y de noche la helada, y el sueño huía de mis ojos. Thus I have been 20 years in thy house. I served thee 14 years for thy 2 daughters, and 6 years for thy cattle, and thou hast changed my wages 10 times. Así he estado 20 años en tu casa. 14 años te serví por tus 2 hijas, y 6 años por tu ganado, y has cambiado mi salario 10 veces. Except the God of my father, the God of Abraham, and the fear of Isaac had been with me, surely thou hadst sent me away now empty. God hath seen my affliction and the labor of my hands, and rebuked thee yesternight. Si el Dios de mi padre, Dios de Abraham y temor de Isaac, no estuviera conmigo, de cierto me enviarías ahora con las manos vacías. Pero Dios vio mi aflicción y el trabajo de mis manos, y te reprendió anoche. And Laban answered and said unto Jacob, These daughters are my daughters, and these children are my children, and these cattle are my cattle, and all that thou seest is mine. And what can I do this day unto these my daughters, or unto their children which they have borne? Respondió Labán y dijo a Jacob, Las hijas son hijas mías, y los hijos, hijos míos son, y las ovejas son mis ovejas, y todo lo que tú ves es mío. ¿Y qué puedo yo hacer hoy a estas mis hijas, o a sus hijos que ellas han dado a luz? Now therefore, come thou, let us make a covenant, I and thou, and let it be for a witness between me and thee. Ven pues ahora y hagamos pacto tú y yo, y sea por testimonio entre nosotros dos. And Jacob took a stone and set it up for a pillar. Entonces Jacob tomó una piedra y la levantó por señal. And Jacob said unto his brethren, Gather stones, and they took stones and made an heap, and they did eat there upon the heap. Y dijo Jacob a sus hermanos, Recoged piedras, y tomaron piedras, e hicieron un majano, y comieron allí sobre aquel majano. And Laban called it Jegar-Sahadutha, but Jacob called it Gilead. Y lo llamó Labán Jegar-Sahadutha, y lo llamó Jacob Galaad. And Laban said, This heap is a witness between me and thee this day. Therefore was the name of it called Gilead. Porque Labán dijo, Este majano es testigo hoy entre nosotros dos, por eso fue llamado su nombre Galaad. And Mizpah, for he said, The Lord watch between me and thee, when we are absent one from another. Y Mizpah por cuanto dijo, Atalaye Jehová entre tú y yo, cuando nos apartemos el uno del otro. If thou shalt afflict my daughters, or if thou shalt take other wives beside my daughters, no man is with us. See, God is witness betwixt me and thee. Si afligieres a mis hijas, o si tomares otras mujeres además de mis hijas, nadie está con nosotros. Mira, Dios es testigo entre nosotros dos. And Laban said to Jacob, Behold this heap, and behold this pillar, which I have cast betwixt me and thee. Dijo mas Labán a Jacob, He aquí este majano, y he aquí esta señal que he erigido entre tú y yo. This heap be witness, and this pillar be witness, that I will not pass over this heap to thee, and that thou shalt not pass over this heap and this pillar unto me for harm. Testigo sea este majano, y testigo sea esta señal, que ni yo pasaré de este majano contra ti, ni tú pasarás de este majano, ni de esta señal contra mí para mal. The God of Abraham and the God of Nahor, the God of their father, judge betwixt us. And Jacob sware by the fear of his father Isaac.
El Dios de Abraham y el Dios de Nacor juzgue entre nosotros, el Dios de sus padres. Y Jacob juró por aquel a quien temía Isaac su padre. Then Jacob offered sacrifice upon the mount, and called his brethren to eat bread. And they did eat bread, and tarried all night in the mount. Entonces Jacob inmoló víctimas en el monte, y llamó a sus hermanos a comer pan, y comieron pan, y durmieron aquella noche en el monte. And early in the morning Laban rose up, and kissed his sons and his daughters, and blessed them. And Laban departed, and returned unto his place. Y se levantó Labán de mañana, y besó sus hijos y sus hijas, y los bendijo, y regresó y se volvió a su lugar. Génesis 31, Genesis 31, Genesis 32, Génesis 32. And Jacob went on his way, and the angels of God met him. Jacob siguió su camino, y le salieron al encuentro ángeles de Dios. And when Jacob saw them, he said, This is God's host. And he called the name of that place Mahanaim. Y dijo Jacob cuando los vio, Campamento de Dios es este. Y llamó el nombre de aquel lugar Mahanaim. And Jacob sent messengers before him to Esau his brother unto the land of Seir, the country of Edom. Y envió Jacob mensajeros delante de sí a Esaú su hermano, a la tierra de Seir, campo de Edom. And he commanded them, saying, Thus shall ye speak unto my lord Esau. Thy servant Jacob saith thus, I have sojourned with Laban, and stayed there until now. Y les mandó, diciendo, Así diréis a mi señor Esaú, Así dice tu siervo Jacob, con Labán he morado, y me he detenido hasta ahora. And I have oxen and asses, flocks, and men servants, and women servants, and I have sent to tell my Lord, that I may find grace in thy sight. Y tengo vacas, asnos, ovejas, y siervos, y siervas, y envío a decirlo a mi Señor para hallar gracia en tus ojos. And the messengers returned to Jacob, saying, We came to thy brother Esau, and also he cometh to meet thee, and 400 men with him. Y los mensajeros volvieron a Jacob, diciendo, Venimos a tu hermano Esaú, y él también viene a recibirte, y 400 hombres con él. Then Jacob was greatly afraid and distressed, and he divided the people that was with him, and the flocks and herds and the camels, into 2 bands. Entonces Jacob tuvo gran temor, y se angustió, y distribuyó el pueblo que tenía consigo, y las ovejas y las vacas y los camellos en 2 campamentos, and said, If Esau come to the one company and smite it, then the other company which is left shall escape. Y dijo, Si viene Esaú contra un campamento y lo ataca el otro campamento, escapará. And Jacob said, O God of my father Abraham, and God of my father Isaac, the Lord which saidest unto me, Return into thy country and to thy kindred, and I will deal well with thee. Y dijo Jacob, Dios de mi padre Abraham, y Dios de mi padre Isaac, Jehová que me dijiste, Vuélvete a tu tierra y a tu parentela, y yo te haré bien. I am not worthy of the least of all the mercies and of all the truth which thou hast shewed unto thy servant. For with my staff I passed over this Jordan, and now I am become 2 bands. Menor soy que todas las misericordias y que toda la verdad que has usado para con tu siervo, pues con mi cayado pasé este Jordán, y ahora estoy sobre 2 campamentos. Deliver me, I pray thee, from the hand of my brother, from the hand of Esau, for I fear him lest he will come and smite me and the mother with the children.
líbrame ahora de la mano de mi hermano, de la mano de Esaú, porque le temo, no venga acaso y me hiera la madre con los hijos. And thou saidest, I will surely do thee good, and make thy seed as the sand of the sea, which cannot be numbered for multitude. Y tú has dicho, yo te haré bien, y tu descendencia será como la arena del mar, que no se puede contar por la multitud. And he lodged there that same night, and took of that which came to his hand a present for Esau his brother. Y durmió allí aquella noche, y tomó de lo que le vino a la mano un presente para su hermano Esaú. 200 she-goats and 20 he-goats, 200 ewes and 20 rams, 200 cabras y 20 machos cabríos, 200 ovejas y 20 carneros, 30 milch camels with their colts, 40 kine and 10 bulls, 20 she-asses and 10 foals, 30 camellas paridas con sus crías, 40 vacas y 10 novillos, 20 asnas y 10 borricos. And he delivered them into the hand of his servants, every drove by themselves, and said unto his servants, Pass over before me, and put a space betwixt drove and drove. Y lo entregó a sus siervos, cada manada de por sí, y dijo a sus siervos, Pasad delante de mí, y poner espacio entre manada y manada. And he commanded the foremost, saying, When Esau my brother meeteth thee, and asketh thee, saying, Whose art thou? And whither goest thou? And whose are these before thee? Y mandó al primero diciendo, Si Esaú mi hermano te encontraré, y te preguntaré diciendo, ¿de quién eres? ¿Y a dónde vas? ¿Y para quién es esto que llevas delante de ti? Then thou shalt say, They be thy servant Jacob's. It is a present sent unto my lord Esau, and behold, also he is behind us. Entonces dirás, es un presente de tu siervo Jacob, que envía a mi señor Esaú. Y aquí también él viene tras nosotros. And so commanded he the second, and the third, and all that followed the drove, saying, On this manner shall ye speak unto Esau, when ye find him. Mandó también al segundo y al tercero, y a todos los que iban tras aquellas manadas, diciendo, Conforme a esto hablaréis a Esaú cuando le hallaréis. And say ye moreover, Behold, thy servant Jacob is behind us. For he said, I will appease him with the present that goeth before me, and afterward I will see his face. Peradventure he will accept of me. Y diréis también, He aquí tu siervo Jacob viene tras nosotros, porque dijo, apaciguaré su ira con el presente que va delante de mí, y después veré su rostro, quizá le seré acepto. So went the present over before him, and himself lodged that night in the company. Pasó pues el presente delante de él, y él durmió aquella noche en el campamento. And he rose up that night, and took his 2 wives, and his 2 women servants, and his 11 sons, and passed over the ford Jabbok. Y se levantó aquella noche, y tomó sus 2 mujeres, y sus 2 siervas, y sus 11 hijos, y pasó el vado de Jabbok. And he took them, and sent them over the brook, and sent over that he had. Los tomó pues, e hizo pasar el arroyo a ellos y a todo lo que tenía. And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. Así se quedó Jacob solo, y luchó con él un varón hasta que rayaba el alba. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint as he wrestled with him. Y cuando el varón vio que no podía con él, tocó en el sitio del encaje de su muslo, y se descoyuntó
el muslo de Jacob mientras con él luchaba. And he said, let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. Y dijo, déjame, porque raya el alba. Y Jacob le respondió, no te dejaré, si no me bendices. And he said unto him, what is thy name? And he said, Jacob. Y el varón le dijo, ¿cuál es tu nombre? Y él respondió, Jacob. And he said, thy name shall be called no more Jacob, but Israel. For as a prince hast thou power with God and with men, and hast prevailed. Y el varón le dijo, no se dirá más tu nombre Jacob, sino Israel, porque has luchado con Dios y con los hombres y has vencido. And Jacob asked him and said, tell me, I pray thee, thy name. And he said, wherefore is it that thou dost ask after my name? And he blessed him there. Entonces Jacob le preguntó y dijo, declárame ahora tu nombre. Y el varón respondió, ¿por qué me preguntas por mi nombre? Y lo bendijo allí. And Jacob called the name of the place Peniel, for I have seen God face to face, and my life is preserved. Y llamó Jacob el nombre de aquel lugar Peniel, porque dijo, vi a Dios cara a cara, y fue librada mi alma. And he passed over Peniel, the sun rose upon him. And as he passed over Peniel, the sun rose upon him, and he halted upon his thigh. Y cuando había pasado Peniel, le salió el sol, y cojeaba de su cadera. Therefore the children of Israel eat not of the sinew which shrank, which is upon the hollow of the thigh unto this day, because he touched the hollow of Jacob's thigh in the sinew that shrank. Por esto no comen los hijos de Israel hasta hoy día del tendón que se contrajo, el cual está en el encaje del muslo, porque tocó a Jacob este sitio de su muslo en el tendón que se contrajo. Genesis 32, Génesis 32. Genesis 33, Génesis 33. And Jacob lifted up his eyes and looked, and behold, Esau came, and with him 400 men. And he divided the children unto Leah, and unto Rachel, and unto the two handmaids. Alzando Jacob sus ojos, miró, y aquí venía Esaú y los 400 hombres con él. Entonces repartió en los niños entre Lea y Raquel y las dos siervas. And he put the handmaids and their children foremost, and Leah and her children after, and Rachel and Joseph hindermost. Y puso las siervas y sus niños delante, luego a Lea y sus niños, y a Raquel y a José los últimos. And he passed over before them and bowed himself to the ground 7 times, until he came near to his brother. Y él pasó delante de ellos y se inclinó a tierra 7 veces hasta que llegó a su hermano. And Esau ran to meet him, and embraced him, and fell on his neck, and kissed him, and they wept. Pero Esaú corrió a su encuentro, y le abrazó, y se echó sobre su cuello, y le besó, y lloraron. And he lifted up his eyes and saw the women and the children, and said, who are those with thee? And he said, the children which God hath graciously given thy servant. Y alzó sus ojos, y vio a las mujeres y los niños, y dijo, ¿quiénes son estos? Y él respondió, son los niños que Dios ha dado a tu siervo. Then the handmaidens came near, they and their children, and they bowed themselves. Luego vinieron las siervas, ellas y sus niños, y se inclinaron. And Leah also with her children came near, and bowed themselves. And after came Joseph near, and Rachel, and they bowed themselves. Y vino Leah con sus niños, y se inclinaron. Y después llegó José y Raquel, y también se inclinaron. And he said, what meanest thou
by all this drove which I met. And he said, These are to find grace in the sight of my Lord. Y Saúl dijo, ¿Qué te propones con todos estos grupos que he encontrado? Y Jacob respondió, el hallar gracia en los ojos de mi Señor. And Esau said, I have enough, my brother, keep that thou hast unto thyself. Y dijo Esaú, suficiente tengo yo, hermano mío, sea para ti lo que es tuyo. And Jacob said, Nay, I pray thee, if now I have found grace in thy sight, then receive my present at my hand. For therefore I have seen thy face, as though I had seen the face of God, and thou wast pleased with me. Y dijo Jacob, No, yo te ruego, si he hallado ahora gracia en tus ojos, acepta mi presente, porque he visto tu rostro, como si hubiera visto el rostro de Dios, pues que con tanto favor me has recibido. Take, I pray thee, my blessing that is brought to thee, because God hath dealt graciously with me, and because I have enough. And he urged him, and he took it. Acepta, te ruego, mi presente que te he traído, porque Dios me ha hecho merced, y todo lo que hay aquí es mío. E insistió con él, y Esaú lo tomó. And he said, Let us take our journey, and let us go, and I will go before thee. Y Esaú dijo, Anda, vamos, y yo iré delante de ti. And he said unto him, My Lord knoweth that the children are tender, and the flocks and herds with young are with me. And if men should overdrive them one day, all the flock will die. Y Jacob le dijo, Mi señor sabe que los niños son tiernos, y que tengo ovejas y vacas paridas, y si las fatigan en un día, morirán todas las ovejas. Let my Lord, I pray thee, pass over before his servant, and I will lead on softly, according as the cattle that goeth before me, and the children be able to endure, until I come unto my Lord unto Seir. Pase ahora mi Señor delante de su siervo, y yo me iré poco a poco al paso del ganado que va delante de mí, y al paso de los niños, hasta que llegue a mi Señor a Seir. And Esau said, Let me now leave with thee some of the folk that are with me. And he said, What needeth it? Let me find grace in the sight of my Lord. Y Saúl dijo, Dejaré ahora contigo de la gente que viene conmigo. Y Jacob dijo, ¿Para qué esto? Hallélo gracia en los ojos de mi Señor. So Esau returned that day on his way unto Seir. Así volvió Esaú aquel día por su camino a Seir. And Jacob journeyed to Succoth, and built him an house, and made booths for his cattle. Therefore the name of the place is called Succoth. Y Jacob fue a Succoth, y edificó allí casa para sí, e hizo cabañas para su ganado. Por tanto llamó el nombre de aquel lugar Succoth. And Jacob came to Shalem, a city of Shechem, which is in the land of Canaan, when he came from Padanaram, and pitched his tent before the city. Después Jacob llegó sano y salvo a la ciudad de Siquim, que está en la tierra de Canaán, cuando venía de Padanaram, y acampó delante de la ciudad. And he brought a parcel of a field where he had spread his tent at the hand of the children of Hamor, Shechem's father, for 100 pieces of money, y compró una parte del campo donde plantó su tienda de mano de los hijos de Hamor, padre de Siquem, por 100 monedas. And he erected there an altar, and called it El Elohe Israel, y erigió allí un altar, y lo llamó El Elohe Israel. Genesis 33, Génesis 33. Genesis 34, Génesis 34. And Dinah, the daughter of Leah, which she bare unto Jacob, went out to see the daughters of the land. Salió Dina, la hija de Leah, la cual ésta había dado a luz a Jacob, a ver a las hijas del país.
And when Shechem the son of Hamor the Hivite, prince of the country, saw her, he took her and lay with her and defiled her. Y la vio Shechem, hijo de Hamor, Heveo, príncipe de aquella tierra, y la tomó y se acostó con ella, y la deshonró. And his soul clave unto Dinah the daughter of Jacob, and he loved the damsel, and spake kindly unto the damsel. Pero su alma se apegó a Dinah la hija de Lea, y se enamoró de la joven, y habló al corazón de ella. And Shechem spake unto his father Hamor, saying, Get me this damsel to wife. Y habló Shechem a Hamor su padre, diciendo, Tómame por mujer a esta joven. And Jacob heard that he had defiled Dinah his daughter. Now his sons were with his cattle in the field, and Jacob held his peace until they were come. Pero oyó Jacob que Shechem había amancillado a Dinah su hija, y estando sus hijos con su ganado en el campo, cayó Jacob hasta que ellos viniesen. And Hamor the father of Shechem went out unto Jacob to commune with him. Y se dirigió Hamor, padre de Shechem, a Jacob para hablar con él. And the sons of Jacob came out of the field when they heard it, and the men were grieved, and they were very wroth, because he had wrought folly in Israel, in lying with Jacob's daughter, which thing ought not to be done. Y los hijos de Jacob vinieron del campo cuando lo supieron, y se entristecieron los varones, y se enojaron mucho, porque hizo vileza en Israel, acostándose con la hija de Jacob, lo que no se debía haber hecho. And Hamor communed with them, saying, The soul of my son Shechem longeth for your daughter. I pray you give her him to wife. Y Hamor habló con ellos, diciendo, El alma de mi hijo Shechem se ha apegado a vuestra hija. Os ruego que se la deis por mujer, and make ye marriages with us, and give your daughters unto us, and take our daughters unto you. Y emparentad con nosotros, dadnos vuestras hijas, y tomad vosotros las nuestras. And ye shall dwell with us, and the land shall be before you. Dwell and trade ye therein, and get you possessions therein. Y habitad con nosotros, porque la tierra estará delante de vosotros, morad y negociad en ella, y tomad en ella posesión. And Shechem said unto her father and unto her brethren, Let me find grace in your eyes, and what ye shall say unto me I will give. Shechem también dijo al padre de Dinah y a los hermanos de ella, Hallé yo gracia en vuestros ojos, y daré lo que me dijereis. Ask me never so much dowry and gift, and I will give according as ye shall say unto me, but give me the damsel to wife. Aumentad a cargo mío mucha dote y dones, y yo daré cuanto me dijereis, y dadme la joven por mujer. And the sons of Jacob answered Shechem and Hamor his father deceitfully, and said, because he had defiled Dinah their sister. Pero respondieron los hijos de Jacob a Shechem y a Hamor su padre con palabras engañosas, por cuanto había amancillado a Dinah su hermana. And they said unto them, We cannot do this thing to give our sister to one that is uncircumcised, for that were a reproach unto us. Y les dijeron, No podemos hacer esto de dar nuestra hermana a hombre incircunciso, porque entre nosotros es abominación. But in this will we consent unto you, if you will be as we be, that every male of you be circumcised. Mas con esta condición os complaceremos si habéis de ser como nosotros, que se circuncide entre vosotros todo varón. Then will we give our daughters unto you, and we will take your daughters to us, and we will dwell with you, and we will become one people. Entonces os daremos nuestras hijas, y tomaremos nosotros las vuestras, y habitaremos con vosotros, y seremos un pueblo.
But if ye will not hearken unto us to be circumcised, then will we take our daughter, and we will be gone. Mas si no nos prestaréis oído para circuncidaros, tomaremos nuestra hija, y nos iremos. And their words pleased Hamor, and Shechem Hamor's son. Y parecieron bien sus palabras a Hamor, y a Shechem hijo de Hamor. And the young man deferred not to do the thing, because he had delight in Jacob's daughter, and he was more honorable than all the house of his father. Y no tardó el joven en hacer aquello, porque la hija de Jacob le había agradado, y él era el más distinguido de toda la casa de su padre. And Hamor and Shechem his son came into the gate of their city, and communed with the men of their city, saying, Entonces Hamor y Shechem su hijo vinieron a la puerta de su ciudad, y hablaron a los varones de su ciudad, diciendo, These men are peaceable with us, therefore let them dwell in the land, and trade therein. For the land, behold, it is large enough for them. Let us take their daughters to us for wives, and let us give them our daughters. Estos varones son pacíficos con nosotros, y habitarán en el país, y traficarán en él. Pues he aquí la tierra es bastante ancha para ellos. Nosotros tomaremos sus hijas por mujeres, y les daremos las nuestras. Only herein will the men consent unto us for to dwell with us, to be one people, if every male among us be circumcised, as they are circumcised. Mas con esta condición consentirán estos hombres en habitar con nosotros, para que seamos un pueblo, que se circuncide todo varón entre nosotros, así como ellos son circuncidados. Shall not their cattle and their substance and every beast of theirs be ours? Only let us consent unto them, and they will dwell with us. Su ganado, sus bienes y todas sus bestias serán nuestros, solamente convengamos con ellos, y habitarán con nosotros. And unto Hamor and unto Shechem his son hearkened all that went out of the gate of his city, and every male was circumcised, all that went out of the gate of his city. Y obedecieron a Hamor y a Shechem su hijo todos los que salían por la puerta de la ciudad, y circuncidaron a todo varón, a cuantos salían por la puerta de su ciudad. And it came to pass on the third day, when they were sore, that two of the sons of Jacob, Simeon and Levi, Dinah's brethren, took each man his sword, and came upon the city boldly, and slew all the males. Pero sucedió que al tercer día, cuando sentían ellos el mayor dolor, dos de los hijos de Jacob, Simeón y Leví, hermanos de Dina, tomaron cada uno su espada y vinieron contra la ciudad que estaba desprevenida, y mataron a todo varón. And they slew Hamor and Shechem his son with the edge of the sword, and took Dinah out of Shechem's house, and went out. Y a Hamor y a Shechem su hijo los mataron a filo de espada, y tomaron a Dinah de casa de Shechem, y se fueron. The sons of Jacob came upon the slain, and spoiled the city, because they had defiled their sister. Y los hijos de Jacob vinieron a los muertos, y saquearon la ciudad, por cuanto habían amanciado a su hermana. They took their sheep, and their oxen, and their asses, and that which was in the city, and that which was in the field. Tomaron sus ovejas y vacas y sus asnos, y lo que había en la ciudad y en el campo, and all their wealth, and all their little ones, and their wives took they captive, and spoiled even all that was in the house. Y todos sus bienes llevaron cautivos a todos sus niños y sus mujeres, y robaron todo lo que había en casa. And Jacob said to Simeon and Levi, Ye have troubled me to make me to stink among the inhabitants of the land.
among the Canaanites and the Perizzites, and I being few in number, they shall gather themselves together against me and slay me, and I shall be destroyed, I and my house. Entonces dijo Jacob a Simeón y a Leví, me habéis turbado con hacerme abominable a los moradores de esta tierra, el cananeo y el fereceo, y teniendo yo pocos hombres, se juntarán contra mí, y me atacarán, y seré destruido yo y mi casa. And they said, should he deal with our sister as with an harlot? Pero ellos respondieron, ¿había él de tratar a nuestra hermana como a una ramera? Genesis 34. Génesis 34. Genesis 35. Génesis 35. And God said unto Jacob, arise, go up to Bethel, and dwell there, and make there an altar unto God that appeared unto thee when thou fleddest from the face of Esau thy brother. Dijo Dios a Jacob, levántate y sube a Betel, y quédate allí, y haz allí un altar al Dios que te apareció cuando huías de tu hermano Esaú. Then Jacob said unto his household, and to all that were with him, put away the strange gods that are among you, and be clean, and change your garments. Entonces Jacob dijo a su familia y a todos los que con él estaban, quitad los dioses ajenos que hay entre vosotros, y limpiaos, y mudad vuestros vestidos. And let us arise and go up to Bethel, and I will make there an altar unto God, who answered me in the day of my distress, and was with me in the way which I went. Y levantémonos, y subamos a Betel, y haré allí altar al Dios que me respondió en el día de mi angustia, y ha estado conmigo en el camino que he andado. And they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hand, and all their earrings which were in their ears. And Jacob hid them under the oak which was by Shechem. Así dieron a Jacob todos los dioses ajenos que había en poder de ellos, y los zarcillos que estaban en sus orejas, y Jacob los escondió debajo de una encina que estaba junto a Siquem. And they journeyed, and the terror of God was upon the cities that were round about them, and they did not pursue after the sons of Jacob. Y salieron, y el terror de Dios estuvo sobre las ciudades que había en sus alrededores, y no persiguieron a los hijos de Jacob. So Jacob came to Luz, which is in the land of Canaan, that is Bethel, he and all the people that were with him. Y llegó Jacob a Luz, que está en tierra de Canaán, esta es Betel, él y todo el pueblo que con él estaba. And he built there an altar, and called the place El Bethel, because there God appeared unto him when he fled from the face of his brother. Y edificó allí un altar, y llamó al lugar El Betel, porque allí le había aparecido Dios cuando huía de su hermano. But Deborah, Rebekah's nurse, died, and she was buried beneath Bethel under an oak, and the name of it was called Allon-Bacuth. Entonces murió Deborah, ama de Rebeca, y fue sepultada al pie de Betel, debajo de una encina, la cual fue llamada Allon-Bacuth. And God appeared unto Jacob again, and he came out of Padan Aram, and blessed him. Apareció otra vez Dios a Jacob cuando había vuelto de Padan Aram, y le bendijo. And God said unto him, thy name is Jacob, thy name shall not be called any more Jacob, but Israel shall be thy name. And he called his name Israel. Y le dijo Dios, tu nombre es Jacob, no se llamará más tu nombre Jacob, sino Israel será tu nombre, y llamó su nombre Israel. And God said unto him, I am God Almighty, be fruitful and multiply. A nation and a company of nations shall be of thee, and kings shall come out of thy loins.
También le dijo Dios, yo soy el Dios omnipotente, crece y multiplícate. Una nación y conjunto de naciones procederán de ti, y reyes saldrán de tus lomos. And the land which I gave Abraham and Isaac, to thee I will give it, and to thy seed after thee will I give the land. La tierra que he dado a Abraham y a Isaac la daré a ti, y a tu descendencia después de ti daré la tierra. And God went up from him in the place where he talked with him, y se fue del Dios del lugar en donde había hablado con él. And Jacob set up a pillar in the place where he talked with him, even a pillar of stone. And he poured a drink offering thereon, and he poured oil thereon. Y Jacob erigió una señal en el lugar donde había hablado con él, una señal de piedra, y derramó sobre ella libación, y echó sobre ella aceite. And Jacob called the name of the place where God spake with him Bethel. Y llamó Jacob el nombre de aquel lugar donde Dios había hablado con él Betel. And they journeyed from Bethel, and there was but a little way to come to Ephrath, and Rachel travailed, and she had hard labor. Después partieron de Betel, y había aún como media legua de tierra para llegar a Efrata, cuando dio a luz Raquel, y hubo trabajo en su parto. And it came to pass, when she was in hard labor, that the midwife said unto her, Fear not, thou shalt have this son also. Y aconteció, como había trabajo en su parto, que le dijo la partera, No temas, que también tendrás este hijo. And it came to pass, as her soul was in departing, for she died, that she called his name Benoni, but his father called him Benjamin. Y aconteció que al salírsele el alma, pues murió, llamó su nombre Benoni, mas su padre lo llamó Benjamín. And Rachel died, and was buried in the way to Ephrath, which is Bethlehem. Así murió Raquel, y fue sepultada en el camino de Efrata, la cual es Belén. And Jacob set a pillar upon her grave, that is, the pillar of Rachel's grave unto this day. Y levantó Jacob un pilar sobre su sepultura. Esta es la señal de la sepultura de Raquel hasta hoy. And Israel journeyed and spread his tent beyond the tower of Adar. Y salió Israel y plantó su tienda más allá de Migdal Edar. And it came to pass, when Israel dwelt in that land, that Reuben went and lay with Bilhah, his father's concubine, and Israel heard it. Now the sons of Jacob were 12. Aconteció que cuando moraba Israel en aquella tierra, fue Rubén y durmió con Bilhah, la concubina de su padre, lo cual llegó a saber Israel. Ahora bien, los hijos de Israel fueron 12. The sons of Leah, Reuben, Jacob's firstborn, and Simeon, and Levi, and Judah, and Issachar, and Zebulun. Los hijos de Leah, Rubén, el primogénito de Jacob, Simeón, Levi, Judá, Issachar, y Zabulón. The sons of Rachel, Joseph, and Benjamin. Los hijos de Raquel, José y Benjamín. And the sons of Bilhah, Rachel's handmaid, Dan and Naphtali. Los hijos de Bilhah, sierva de Raquel, Dan y Naphtali. And the sons of Zilpah, Leah's handmaid, Gad and Asher. These are the sons of Jacob, which were born to him in Padanaram. Y los hijos de Zilpah, sierva de Leah, Gad y Aser. Estos fueron los hijos de Jacob que le nacieron en Padanaram. And Jacob came unto Isaac his father, unto Mamre, unto the city of Arba, which is Hebron, where Abraham and Isaac sojourned. Después vino Jacob a Isaac su padre a Mamre, a la ciudad de Arba, que es Hebrón, donde habitaron Abraham e Isaac. And the days of Isaac were 180 years, y fueron los días de Isaac 180 años.
And Isaac gave up the ghost and died, and was gathered unto his people, being old and full of days. And his sons Esau and Jacob buried him. Y exhaló Isaac el espíritu, y murió, y fue recogido a su pueblo viejo y lleno de días. Y lo sepultaron Esaú y Jacob sus hijos. Génesis 35, Genesis 35.